Iska dale fanni ke wane barnamije katataatanto bukoy Axarra fanni ke wane barnamije umma nedis inda usaknen nan uddurt kattuna fanni ke wane barnamije cusbadda EBC massusih tanih tan reform program ittik emmo eddamnah nah nan ayro kinnuku ta ayrol kattuna fanni ke wane barnamijili fanni ke wane cibnay tuytonna kaadu fanni ke wane abukracti caaday turizmi kalah kattuna barabar saleh tan sinin tamcil elneh tanih tan dokla elle sinin da usnah nah nan barnamij cemmissah haynih ta awayyuh dur fakkima massussah haynih fakkima kakabaggeetinna fanni ke wane barnamijil kassuna sin luk haystu tahtanim yoy cemmuhna luwanah nah nan dokla maxaxil tam waksissah haynih andaben. ETB ke afitte eddaka Cafara fi barnamijek fanni ke wane barnamijil kattuna cusbadda sinih massusnih nan barnamijek cemmo eddamnah nah nan ayyam kaadu ayyami programay barsaluku Axarra kattuna culma kakabnah nanim kattunaha doklay doklal kattuna geynah nanimi cemmo geynah nanim kattunaha Xusen Kullu Ca Abah yenih yan yo wadey iyah yenih yan gaday Dankaliyay tonnah kaadu Casaba Dalma tanto elle tanto manki arxu kabah yenih yan gadak culma abenno fanni ke wane barnamijil kattuna xiggi lakna luwanah nan programti kattunaha mangom cambalak suktenih tanin yanna mafara eddetani kalah kattuna waxay siriy abukracti caaday tonnah kaadu sinah saradar sugneh nanih nan barnamijtey aha kafal kattuna mala curubtanah kakarxuk suktenih taninih yak cemmo Axarra abenno xiggilta tanih tan edday tokke programti laxbo gaba kallahaytama kassonen lukaystanah tonnah kaadu programti eddegeddah tanih tan ayro targene cemmo kaadu kattattana mal sin arxibisakay doklak culma abenno doklak gaday cemmo sinih siddige hiya amah kana. Dankaliyak Casabal xaratal. Kolli sekowe gabbira suk kaloffani barul. Kolli sekowe laaco hardik Jibuti fangeri. Yo wadey helay kumarhar yo cide. Yo lamey helay kumarhar yo cide. Yable kalam kuxlatani, ketma geyay dannitani. Yable kalam kuxlatani, ketma geyay dannitani. Teti geyo handi bolani, yable kalam kuxlami cay. Teti geyo handi bolani, yable kalam kuxlatani. Kuxla yame ame ame yo faname. Awka yame yame ame yo faname. Yo wadeyam, yo wadeyam, yo wadeyam, yo wadeyam. Eserey tetile maral, yoma yaxaanay maxina. Eserey tetile maral, yoma yaxaanay maxina. Kuxli walal numma geya, kuxli dataf numma geya. Kuxuli walal num mageya, kuxuli tataf num mageya. Awkay ame, ame, ame yoo faname. Iiday ame, ame, ame yoo faname. Yoo wadeyam bokiraba, yoo wadeyam bokiraba, yoo wadeyam bokiraba, yoo wadeyam bokiraba. Isdahbayyam fulawa, istikiyay soolo mice. Isdahbayyam fulawa, istikiyay soolo mice. Soolo mice cakba mali, weelo mice danni mali. Soolo mice cakba mali, weelo mice danni mali. Awkay ame, ame, ame yoo faname. Iiday ame, ame, ame yoo faname. Yoo wadeyam, yoo wadeyam, yoo wadeyam, yoo wadeyam. Dankaaliya Qasabal Caraatal. Gabbi Rasuulkal fani baaco. Laaco ardiik Jibuuti fangece. Yoo wade helay gumalaar yoo cide. Yoo wade helay koosinne waara maduuda. Yoo lame helay koosinne waara maduuda. Yoo wade helay koosinne waara maduuda. Yoo lame helay koosinne waara maduuda. Yoo wade helay koosinne waara maduuda. Yoo lame helay koosinne waara maduuda. Bas tagale fanni ke waane barnaamij kattata tanto boko katta geetin taanah tanenen fanni ke waane barnaamij ku cusba dah masu zak cemmisnenen fanni ke waane barnaamij carra fanni ke waane barnaamij kattonna hawa xiggila kanalo waynah nanimi. Barsoluk fanni ke waane barnaamij kattonna dooklay cibnay tuy waxaysi raadcuku elle kurnehnen taddi raarili. Anni ayse haydosin ka hakkalteni tanin tahtani tamma bale xinimsin fana cabaka awa xiggila kanalo waynah nanan. Cibnayti taddeera hinna kattun cibnayti eddera yusna hinna cibnayti taddeeral kattonnaha. Yayse tanihtana, anna yammaran hira yuseni ka tayse tanihtan kaadu gurral masuseni kinta tanihtan mabla sin fana cabaka. Away kaadu nalo wayn as ayyama masusnehnan cibnaytu yangara uluk haysinehnan yaffanaha tabnu tabsa fana gahenu. Axarib barnaamij hinna kaad program kattonna fanni ke waane cibnayti special guest hinna kattonna yayse hinna cibnaytu ka kinnan dicinaha ita cibnaytu kattonna yanna Mafara Maxamed Laali. Axarran lehnanimi yanna Mafara kattonna barsaluku Cafar fanni haddala yayse hinna doori kattonna digirte tanihtan fannani tiyaktena kinihtan ita midgehi. Cafar fannan wa ferallo intah tanihtan mama midegwaka tiyaktena tanihtan yanna Mafara kattonnaha gixlo gaditte, caada gaditte, barsaluku abine xabeni caadayo gutatte kiyay bara barsale tantan gaditte, elle ta midgeh tanihtan ta midgehi, yanna Mafara ukba anke labte tonna kaadu yanna Mafara fannit mannal xulte intah tanihtan ur barnaamij kaadu masusnehnan hiya, xiggi laakin kehan barnaamij sinna cazumem takkay kaha asa xarlenunan taddeeral kattonna saacatni kuddimi kamakkacuku udduku isin tahtanim elle waksisnahnan hinana cibnayti barnaamijil kattonnaha yanna Mafara lukku dur haysenno fanni ke waane barnaamijil lukka suna haysanamal maskadday kun abnoksin arxibsan. Massa kaddale fannike waane barnaamij kattata tan toobakoy axarra fannike waane barnaamijli Qafaraka fannik diirolla faahtanih tana fadha Maxammad Laali hinne kaattonah yannama fadhal tam iddige barsaluku Qafar ummatta illaaninnanih baadollo gixilook gaditte, qaatak gaditte, Qafarak kinnaane, Qafarak baado fayilsaana, Qafarak badha barsale tanih tan kaattonah ummatta aadigo waytah tanih tan, mango tanih tan qaado ta isleedegeh tonnah kaadu gixilo ugugussah tanih tan gaditteli tam iddigeh tanih tan yannama fadha hinne kaadu ma fadha Maxammad Laalilluku fannike waane barnaamijli. Tet budal geytima kassoyna haystennohuy, kassoyna nillu kassana massa kadday kunna rexbisa. Uddurni xuy haytihi ko geenim kul sale gadda ko gaxsahay. Naharaka barsaluk Qafar ummatta fannil habbali simese owaytah tanih tana Cabdallaley Feerallo intah tanih tan artistette hinne kaattonah fannaanitteki tiyakte nahanuku Qafar ummatta misenka xakbay waytah tanih tan gaditte, gixilok gaditte, baadok gaditte, fantaraw gaditte abdeh tanih tan fannaanittek tiyaktenah tan toohuy. Yannama fadha ma barray ankel tooke fannit malo xultihan. Naharak gitaarik issirtaana gedisse xayuhittenih yaa muhtametenimihi gadda siinih gaxsa, gadda giya hadxe. Uy sharray kunnabnay xaddil sin arxibisina hadxe. Say gad cimbisimi maqasa. Abak imbi yok yaadgeeni. Cindet yabbadahani saaku. Buda aw kaysa cama gilsin iyana yaadgeeni. Buuti badha tekkektiya hiriggaha wo gad abaken uri dakke iyenih digiran digir suge wo saaku. Annahana wakriki wadarayana digiran digiri. Uri too digirih gedha wacdi. Ama afyu hakku cadxe wo rugaabossahihi. Afticu kataaken. Maxa gada fadhakene kalibiyo karamuggad fadhak. Karamuggad abak. To wacdi ani abbaake inak illa xabub badha. La mango toobu kuffana jiina tabanke namme hatto namma bugu dhalte asaaku sidoxnak. Illa xabub badhanu yukka disi jiinake yabbo madhali. Elle toobo kekkeke kaadtonna. Ello bokkemi abay warada kakiyana. Wo saaku awradda ahtenehi aka kadxo kenen dubte warada. Wo bokke Bayaxilek kabale. Gurmuc dicsittah tan taabiya lo bokke. Kaddam ceehey, cimmo habteh tanih tan macnah ummatta affana heddeti yuceh tanih tan gudgud ke. Cimmo habe gada, cimmo habe gada, gada yabak imbe. Dargi ke nugusuk malmuradde saaku. Baado koh kurahay koh hamaate hiyye, away dinto kurah madca korta hiyye, kaltu way tama way kala keenik hiyye. Xinteeni kanu dabbaaba baaha hiyye. Daga cande guwak baaha keenik hiyye, guwi cande guwak baaha keenik hiyye, tayyaara baaha shacbi baysa hiyye, guwak tankiliyoh baado bays nugus abbidhe hiyye. Gudnek sarrabne gadke, ah kudun waynah wacd. Dirab yemmedeh numma temeete hiyye. Xinteeni kanu dabbaaba baaha hiyya. Tayyaara baaha shacbi baysa hiyya. Guwak tankiliyoh baado korsa nugus abbidhe hiyye. Dir korosti badhaw kok ma meesitayye. Dirab yemmedeh numma temeete hiyye. Kaltu way tama way kala keenik hiyye. Korostal cale mawcak yolo bisayye mal usxube yiba guttani keenik hiyye garayyoh dato subul affanah biyayye. Yabquun waanah bacdin kinnah suk kee kem fanat girgir culeh ya. Qembinte. Sarra maca laqeeh laka liiqu wacdi. Arre sinni magas dagabak yimete, giyaagi bale nabru kakah timete, dok qadul aaqu kakah yimete, kilbatay jawasay nammalek yimete. Afalgerel Qafar raysa jada tokme, Koros raysa dune tokme, Nasir yalli yaqeeh kalu caddi gayteh, wohom Qali Mirah sultanay rutek. Gubna gubna cilaagisse, raysi anguli effere jada tokme. Arquku tooh taarik baay. Yabqek laka. Tanki kee kalasen sii tabeytahanna, qukumat kee gabaggira sii tabeyta, Nasir yalli yaqeeh kalu caddi gayteh. Carra qanfare niqna yimete wacdi, dubte gibbi gera aguray qabaye, jawas kammi gera aguray qabaye, baqri kammo gera aguray qabaye. Dubte Logi Qordi gera aguray qabaye. Elam Manda gera aguray qabaye. Kurub kee maru sii tatbakah qahe. Isabbaru raqqa keeneh. Carra qanfare niqna yimete wacdi. Najarak yimete wacdi. Afkeqek maca deyyi yabubbiyaye, nugus carra qaleffanbiyaye sacbik. Wu ayru sacbi beeqeh Koros tusuleh wohom kutaamah innay siyasa jabte. Isabbaru raqqa keenete. Yannama fara away kiqinnuh ahaf fanah kaadu Qafar ummattah misen kaqak bay wayteh taneh tan gadittek. Uktuma eddabteh taneh tan gititte ahaf fanah ogitak sugnemey, away kaattunnaha, barsaluku giqlul kaadu tah qemmo tawa edde abak sugteh taneh tan qemmo kaktekkeh taneh tan giqluku ugutatikiyya af fanah. Uktuma abteh taneh tan fannitikiyya abaluk nimetemey, ugutatikiyya mannak, macak ugutabteh mannaltik? Qasab Ras Gadi ih wacdi abi. Ugutatikiyya. Ugutatikiyya. Yok duma Qafar bari abak suge. Qakkit yabnik. Yok geyte. Gad lenka, laqni lenka. Yok duma Sidi Qasanat abak suge, usuk embeelit yabqeh embeela duyta. Geneh giqlaabeyna, dubuk gad hinneya giqlaabeynak te yalli kaah raqmatay. Giqlok gadittel kaa yaadigeeni, giqlok gadittek kaddeh kaadu giratuk qandet gaqeh yalli raqmat kee amolyanayay. Ama gada yok duma Sidi Qasanat abak suge. Yalli taama Qasab genne wacdi. Ama qalok ken taadige usuk Rabbeh asaaku mango marinek Rabbeh alhamdulillah yok kee qalo nammaynak kehnan asaaku akil. Adan sariiqa Rabbeh tayyiba rabteh. Yibiliila tanih macnaha qalo wosaak abbaruk biliiligan ama biliil abbaruk ken awaytan biliila. Atu fare wacdi wo gada gibdi gat kinnimi away say numut miqe gadyan. Aba wacdi. Lab numut miqe gadyan. Abnay deqa iyyaanama lab numut tayse. Aba iyyaanama afatiyyeeni kee say numut. Aysu. Hay wo gada yallih taamah wo wayti akah baahemi aba yaanam edde mangukte. Wo wacdi yabqeh inna la yallih baaro dude. Maca hay waktit matrikaad. Wo wacdi anu maca deqe wa gada, wo anu inni faranna labonna deqe. Atol elliyan inna la kot elle meqahna. Anun kinnah kaassakkite ya qarara biha. Abi wacdi anu digir digiri jabe. Sarra usuk in kinnah kaassakkite abay. Qarara biha kaarahan. Hay ayti baah yalli taama maca hay geedan simadde timigge hummatadde rabti wakti kinnen table kaadu akke dargi agaruk taftafak suge mari adda dissimeh yan qundaneyti tannah dagarannek yan. Agabuk kaadu yabute qaagidi gadda gida baahi. Tacbi sugeh gabo yabuti geedan sima le gabuk kaadu qaagid gida baahe. Dali mahaannonukka. Dalot magennakka. Akke kaadu dargi taftafak suge qundaneyti. Maasha Allah sanal yan dargi. Wo waqti hadda taamma tiri. Wo rakaakay wagiiti yabaahay. Usuk carkaani gubnaa xigsaamadooda arcuke. Ni silaaxan edde ciisu rigaada. Ni koyta dhaylo bural edde mays. Carkaani gubnaa arcuke nusu. Anu wokke kaakkale. Abadan ni gubna xigsa. Ni silaaxan edde beedu rigaada. Numuk dhaqaboytinek ciisa hinnakka tara. Aga sidii xaamuk gadi akke gedi beeda kaakale. Yawa anu mango mablemi hebelu hebel arci waa waya. Sii taffayelama kuudan macnaa. Gattay maacemi fannaana. Fadhacan gorreemih gad abanum xeelam faddimta. Abanum kee gadiita xeeltam faddimta. Gad kaati amcen mici kaxni gital kaa yibbideeni. Kaxni gad kaat mici. Kaxni gad kaat mici woonumut. Gixlok gital gad yibbidenum tikke gixlok gad kaat mici. Anunnih abay gixlok gad abeeme sabbatahaa. Ayti baahikkahaa. Gadii gad hinna. Wo cangor, gibti cangor kakinta, wo eddos semi kalah kaa kassallito. Kasa hinki haadhige. Ugutatti kiyyay xata sinni baadho. Kaxnoyta xeela naqaboyti mangohu. Neeni ciba minci bayti kiyya. Adhacalle tikyay, adhacalle baadho. Neh kuude waanam, nirasih macaane. Xaba garxi manga, siineh maluunu. Siini rakiibo, takken kataata. Sahi tatta siini, caku takku waamak. Osobba sinni, rasi siita baysa. Siitasse kedday, kattaata siita. Sinasaaku baadho, galtot wagitta. Nayyunti kaadu, siinil kiballe, kibalelle lonuhu, raybaadi duwa. Inke haliilih liyu anu. Xifdih liyu anu. Kattata geytintanah tenin Fanni kee waane barnaamiji, Fanni kee waane barnaamijil kaattonnaha, away xigila kanal waanah nam kaattonnaha Abukuracti caada yaanam hinna kaattonna sugeeti kee Abukuracti intah tanihtan caada waqsisa kaadun linoh nanihnan masosinihnan od video fanah gexinno tabsaak lakalan dabbinno. Tuna. Maskadalli katatahtan tabukoy away kaadun alluwaynahnanim sugeeti kee Abukuracti barnaamiji tahal kaattonah nalluwaynahnanim barsaluku idigaadiga kee hayyiyona waqsisa kaadu masosinihnan udi video allennohoy idigaadiga kee hayyiyona waqsisa kaattonah Cafar rakaakay ka caada kee turizim biroh gubat geytintah tanihtan Cafar iddukun aba geytimah hinihana Abukuracti caadoode kahbe waytan aba geytimah hinihan taamu waqsisa keenit keenullukaynihnan durke barsaluku, adokon kaattonnaha abe yobulle hinihan caada hayyiyona kee idigaadiga katatahini haduranno Fanni kee waane barnaamijil kaattonnaha barsaluku, sugeeti kee Abukuractili hayyiyona kee idigaadiga katatahini haduranno kasunay Fanni kee waane barnaamijil kaysana mal maskadday kunam nuksin arxibsa. Caadaa kee turizim biirooh gubat geetintaa tanehtan caadad dokonuy idhigaa dhigaay Qafarak caadad digir waaytonnah kaadu Qafarak inkitanuk Qafar leh tanehtan abuk racti caadood yaysi dhedhegenimil biiroo abtah tanehtan taamumuk eddaktenah inih yan dokonu barsaluk wayyuh duru hayyoonaay idhigaa dhigaay kalah tanehtan caadad digir waay Qafar leh tanih iyya wayyuh duru habbal simak geetintah tanih iyya. Mannal bixsanah mannal iddiyant ficmeen waksisak inti yayti fanni kee waane barnaamidil haystanamal maskadaay kuna bana duksin arxibsa. Ahidhigey. Ardu kasehleni xenimidhigey. Kura ukiyan. Ahidhigey. Ah kay mabla. Minini. Hagi tawdi. Hagi tawdi. Ufu. Ufu yani. Ahidhigey. Da tabuti hinna lesa gayi gubinki cadula ilo gibuka kenirigey. Dabna. La hawla Allah. Ahidhigey. Ardu kasehleli xenu. Bakar bakar. Barkib bihiga sofoya mais. Xutuku. Ta digir wa kaattonnah haway tanehtan hora aadhiga waytah waka Qafarak caadad dokonu idhisenih yanin hiyya kaattonnah caad miceh tanehtan gurral kaattonnah helle digrah inih yan geediseti katattanah kasunen luk haystanamal maskadaay kuna bana duksin arxibsa. Yacalubak kee yacaw wakri suktinihi, hinnamay yacalubak kee yanna guruya xuggaaneh hinini, inki safrat hinini, yanna guruya sagaluk taniyin. Kaddam caad miceh tan sagaluk taniyin. Hayye. Yacalubak kaadu kaddam miceh hinih yana guruyu. Kaddam miceh yaluk hiniyin. Hayye. Tuwacdi ayrukteyna yanna guruyak saga saaxa wak maaxisiin dhalaaya. Hayye. Ama sagaay asaakuy wallahay, lubaaku sagayuk saaxa watahay garbu anu laxat anu giram faraxani ittimmay. Hayye. Yanna guruya. Hayye. Kee maxakuy say makatah yani laxat giramaka. Hayye. Ah yoo hinna anu girimayyu. Yok kaada gura saaku macna kaa kaadhigih maana haahi. Hayye. Iyehi ama garbo daxrihi, yanna guruya saga dhaltih garbo hununu afcadin laxay maxa xiltah hiyya. Hayye. Hununu dahabah tarrugay gucubkak tadhedharri hiyya dhaltih. Hayye. Xarra urbeni heni wacdihay. Hayye. Urbe wacdina ama rugay tes saga dhaltih tarrugay si agur gubal hayya. Hayye. Mislaxay tes saga gubal hay ihi baahiyin xarra. Hayye. Mislaxa irke kirkil kaag cida fuuxala irke kirkil kaag cida. Teetig cida. Ama saga worugak taffartime. Hayye. Labayta saga yoo toorortaha haa. Aku saga yok soolise ilaxakuk taffartime agur dhale heni han rugak taffartime. Hayye. Ito bukoytawu. Hayye. Asaab say makatatehi gurali yoo xabti. Hayye. Ye a guruyu. Hayye. Ruga dhale yana yoo cidi malihi. A rugayu isagah badhah maabina. Kaakittimmay. Kat, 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 yoo habtamma migaaca. Imigaaca yoo habtamma saaku yoo yagiddakki hiyya. Migaaca. Dhab hayagbi, yamma micika, maacu micika. Yamma micika kiyenimihi. Kee guruya yoo habtamma migaaca lab hayyemmay. Toy say sinan yoo deerise, sinan koo deerise mayyuy. Alaykum salaam. Sinan koo deerise mayyuy. Xereya idayikkel sugteh deerabi. Hayye. Yacayyan gula idayikkel sugeh deerabi. Hayye. Kabicih deerise. Hayye. Inkinah barabar sanih tanih ala kala kulliytah deexo tikkihmay. Hayye. Inkih teeti dayustonnah gaxxati. Kullinum waggaha wacay kayinti badhay maxa xiltat waggaha ammay. Hayye. Teeti fagi wayto usulli keni fawagito ay. Ama cisiyya barsi xinehi. Hayye. Inkihi hununu yacalubaka yedda sekedde taysimmatanaha. Hayye. Ama agur yacalubak, ama ruga yacalubak agurih badha xilta basi. Tokki wagit kaalo xakkiinek macilli tayyasu. Hayye. Tuwacdi hay ama rug acisiki inkinu raaci sugi. Wakri xasan bara. Hayye. Iyana hay marigteyni xasan bara kaahiyya, marigteyni wakri kaahiyya. Wacdi hunus daffinalle takki xaraki daga xiigirak sugiyin. Hayye. Wacdi hay baro takke geddam xasan bara hinnaa'i. Hayye. Kinnih ta walla. Kaa deerisay, kaa bikoo deerisa kaa geddexay. Hununu yacalubak fuuxa kaak makki. Kaa bikoo deerisa hama koki tonnah gaxxa kaahi. Hayye. Maxaa yacamu sisikiyo kaa geddexay. Ali amata duura. Yoo bas ah, yoo bas xasan baraw yabsumaw. Kaabu bas koo deerisam. Yaabo sisikiyo, sisikiyo. Keen mawsissik aaneh hinna huduurey. Keen mawsissikyoh habbayoh dabba caanat radeehi. Sissikyoh hamacisikoh kuraydeq. Ale alab numuy dabba caanat radam yaana haa. Mata duura dabba caana yaana ma laḥawat radey yaana ma. Laḥawat radey, habbayoh laḥawat radey. Lab numuy dabba caanat radam yaana haa, laḥawat radam yaana. Mata duura ale yabti cina maariga, anna yo daffeenat ḥabbaati gedda. Yaabi bara lab numuy dabba caanat radaani beeki. Kaafattan insahaat dakkuhu. Aguru rugada lam yaana yanna guru yaale saga bara ḥuwa ye katakin bullim. Katakin. Kaa ḥaba. Kaa hileele ko tamay toosa ko numi argay ḥakki aawi. Ḥakki caŋŋara aawi cidaak suge. Yodde ḥay kuda yaana haa. Tama keek racteeyyan. Urro yo taabbeeni hayyoona siini gabbaaca. Naabbeh bas. Dumay Ḥasan Baca kee kuraanu digirak sugteeyyeeni. Haa. Boodotu woocaca kacaca digirak sugeeni. Hayye. Boodotu woocaca namma faleh yaani boodo geyye wacdi woocaca kacaca digiraana wacdi. Aga bukkaati yawceeh kuraani kukkaati yaah, aga bukkaati yawceeh waqari cuccukaati yaah digirak sugge wacdi. Aga bukkaak culleh wogabeh fakaa kaliffi. Aga buk wogabeh fakaa kaliffi hadda tidde kaa cabej kaaggedeeyye. Hayye. Waqari Ḥasan Baci. Agari kaahge. Isih kaaggeddaste usuk tokkel ardik seeq memmali cululuh rabbeeh lafoofi tikkayeh wohuk sanootaak falkaalimeeteyyan Ḥasan Baci. Laba yaala cudaani seeq ḥabenumu. Ruuḥi yanin kee rabe wagiit waaye. Fakka kaahe wacdi musukkay. Edegge kaahe sunkut kaahayihe kacayloh kobe wacdi yooma kacalisinayi. Gimicitoo kee gaali guuguy gaalay gelle tanih yayoobi aahe dece. Taway nagay rabayok faddeki, rabayok fadde, hakkati yo kaas tuturo sukte rabate kee rabayok faddeki. Gimicitoo kee gaali guuguy gaalay ninay, otarre gaalay ninalle tan guuguy yoobi aahe dece. Yah raba gidih kabe kalla kay tokkel kaahay. Tokkel kaahay isih kaaggeddaste gimicitoo kee gaalay nihti hagaxe wooda gor kallahe, wooda gor mugussahe. Hayye. Arodde kaas sugeyye milaagi may. Hayye. Waqari. Tamakke kaatimeeteyye. Ḥasan Baca, assalaamu alaykum. Hayye. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daaguy takabbaheni, keeyyi kataysa kadda daaguliyo. Ma daagulitu? Namma inti kii taabbe wayta. Taabbe wayta. Inti kii tabale wayta daltooyo. Mali cina tabanih karmattanih yaa, acaran hina isdecaytu caraanala. Inki nassaarak baadol geddallitte. Kaalu maxaah yo ciddahay. Wallah, yoobeeni. Manna yoobeettu. Kolle beema. Kuk adxe wacdi guriiban. Kuk adxe wacdi guriiban. Kuk adxe wacdi guriiban. Tanna lakaya ayo kaalu yooma calisettum. Yoloxa. Miceh hayyenih malisseenihi kac wacdi kuk iyo wacdi guriibal kaakkacdi. Kuk iyah migdiibal, guriibal, migdiibal, guriibal kaa iyah uksuk wacdi. Kadda caraana garbakta tur'eeni. Elle micekke maadda ehe wacdi kuk iyo wacdi iba kaa guddat nukura'aye. Xab. Xab bakaay. La hawla. Inti kaa kaa garu kaawobiseyyen tokke yardi fan. Subhaanallah. Ḥasan Baci tokke meete wacdi. Lafa lafa kaa koobinayyen. Subhaanallah. Ḥasan Bacawu. Labahanna garba cama camaalaya. Tamah kaana. Irxeyyen. Irxeyyen. Koddali yemeete. Koddali yemeete ye tokkeeyi. Ḥasan Baci lafaya. Dakbim, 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 dakbim adxuku. Deegat kimmici kaaka. Deegat kimmici kaaka. Ḥasan Baci lafaya dakbim, dakbisah kaa bixsa adxuku. Dayla kaa hab adxuku. Kaat kimmiceyyan koddali. Mas kaddalne kattata tantabkoy kattata geyz narah tanin fanni kee waane barnaamiji awayyi kaadu sinni ninni dariifa naadagay hinna kaadu ninni baado naadagay intah tanih tan hinna ninni dariifa naadagay intah tanih tana waxaysir fanteenaani yaadhigeeni muwaqsiisaak yanih yan tabsa fanah gaxanih gaxinnu. Issi derifa idig intah tanihtan tadderah hinna kat programala nallu waynah nanin barsaluku Cafar rakakay mango tanihtan waxaysir fantinan lih tanin tamidgehi ta fantinan kattunnah tiyaktenah yanihyan gamarri badaya Oromiya kadda gaxak Cafar baacoku illa caboh Ethiopia cududulu baacot culah yanihyan gamarri badal bixisnin yanan barnamidgenah ta barnamid kattunnah barsaluku Sehadayti Badi barsaluku azo hinna barsaluku dabaadu lih elle asah dabaadu elle askamenih yanin badaya mango melle taamite kentekkeki Cafar mango Cafaray Ethiopia caddulu mango hen culenta kaggeyanah dicintah tanihtan badkinih tanin nabbal dicineh kullunti gadday bada barsaleh tanihtan welola elle tanbulleh tanihtan badkinnuku a badal kattunnah daddos taamu yaabi kentekkeh lojit kalah tanihtan daddos taamu yaabi kentekkeki yayseh hen dalot kaggeytiman dicintah tanin nabbal dicineh ta raxal bixisneh yanan barnamid maxila waqsisa kasuna isin lukaysenno kasuna fannike wane barnamid lukaysana mal masakadday kun abduluksin arxibsan. Masikadalni kattantahtan tobokoy axarra fannike wane barnamidil Awash Wecaytuy inkih tanihtan Cafar ummattak Oromiyak dabbahak inkih tanihtan Cafar ummattak kadda gaxaka illa caboh elle solah yanihyan gamarri badih illa gamarri badalle geytinah nami. Away darre kakayho kabalu geytintanah taninnah kattunnaha dabaado elle geytintah tanihtan araxaya akkel geytintah tanihtan kullulleh tanihtan egla kattunnaha dabaado elle taskame tonnah kaadu cemmoh dabaado Sehadaytu ellak mawaytah tanihtan arax away akah kabalu geytintanah taninnaha kaddan deyih tan araxa eddeyo geytintah tanim dabaadoy a dabaado kattunnaha sinan dage waytah tanimi asxasuk suyen hinima araxal geytimah hini ammarey. Barsalelemi mango dorah yanih usug mango gerenti qaaltabah. Safaray roobu gedda ziyyeteneki mango ziyye qaaltabak sugti. Dabaado tanih kullum yanih mango elle geytintah hammo bada. Bitili doocalla beenihi woseekah doocala sinamma dakta. ዳንኤል አድነው እባላለሁ። ከጋሞ ጎፋ ከደቡብ ክልል ነው የመጣሁት። ያው አሳ አዝጋር ማለት አፋምቦ ሐይቅ፣ እንግዲህ የሐይቁ ስም አቢ ሐይቅ ነው የሚባለው። እንግዲህ በዚህ በስራ ዘርፍ ላይ ያው አንድ ዓመት Imi gaca Daniel Adanaw dicistah gabbi cadeh rakakayak Gaamo Goofak imete. Ta badal kullinti taama taamitah tanihtan eglat geytima inki sanatah ta taama abak geytima. Nanu abnah nanihnan kullunti taamak murti cadaagal dayyoka yuntaka hagiyanah abak geytinna. Dabaadok mameesinna tetilluku taamitna nayaceh nanihnan kulluntak ractah tanim tet naxeh teteddemakal. Abadi cadal meceh tanihtan arooca bixisak yamaati hinih ammaray gufni abah hinih yaruffa illiyya hinih arax bixise kentekkek yayse hinih culintak geytimah hinih arax kinni xiilalluh loojelle hinik kalah kattunnah hinactimah aroocay ana yaceh nanihnan kullun elle alasnah nanihnan bucaadi tonnah kaadu kah dayusnah nanih hotelat elle hiniki meceh hinih culintak geytimam dicah hinih araxay kinni. እንግዲህ የአፋር ህዝብ ያው በእኛ እግዚአብሔር ይመስገን በእናንተ አልሐምዱሊላህ ነው የሚባለው። እንግዲህ በጣም Cafar ummatta isinkah intaninnah alxamdulillah mice ummattay kinni. Ta ummatta oytelella bok sugnehnan innal tanihtan ummatta hinna. Fade rakakayay fade darifa geddamah. Cafar addal elle taamitan innal kalah tanihtan darifak tamaateh tanihtan ummatta elle taamitan dicintah tanihtan gedsitaki rakakay telmiyan bulla. Cafar ummatta kinnaaneke keddaminnal sinan dakta ummatta hinnam nismite. Abtah tanihtan taamal sinan tassakaddeh tonnah kaadu lixakkil sinan dage waytah tanihtan ummatta kinnim nable. Nanu xeelalluh baray saciital Orobbaneh wuxuttuyyaneh 4 saactay koona saactak lakannamaati. Tawduru lakid rakakay. ብዙ ነገሮች የሚከሰርበት ነገሮች አሉ። በብሔርም እንትን አለው። እዚህ ብሔር የሚባል ነገር አለ። አፋር ክልል እንደ ሌላ ብሔር አይደለም። ኢትዮጵያ ውስጥ ካለው ብሔር እንደ አፋር ክልል በስራ ዘርፍ ላይ እንጀራዬን እንዳትሰራ የሚባል ነገር ብዙም አይከሰትም። ምሁር ናቸው፣ ጥሩ ናቸው ብዬ ነው የማመሰግናቸው፣ ማደንቃቸው ማለት ነው። Badalay robadak Cafar katuk tawce, Sehadayti samadile waxaysir orbeena. Imi gaca Cusmaan Cali Bashiiri, anu kaaduk taamay kulluntay akkel kullunta abanun kinniyo. Eglak mi gaca kaadu Dankaaliya, mi gaca lehi Dankaaliya dicisitahay, aqle. Elle taamitan araxa barsaluku Afamboku booha yanihan araxay. Kaadu idduma kassu elle beenihi mi gacaha, kaaki yenihi anama. Sinkono hinna yanguli mooba booha akiyan araxayanahay. Wa araxay, to mi gaca lehi, Toonna luku kaadu akkeli barsali tantah taamay anu abahani ya luku di'sita tan ya kullunta. Kullunta baha, kullunta kaadu akkek biya. Tellemmu kaataba. Ila Itophiya haddala Addis Ababa fanaha kaarubsuusahay. Wonnala kaata ḥatti maggeytinna. Wokkeli Cadaga fanaha beynah wokkel kaadu. Ulu akka ulinna takkemmiya. Yaani gabayil lennannala sinalli habna. Abad barsu luku mango turdi'lehi, doolat eddegaḥadihi, doolat eddegaḥadihi. Barsu luku afaakay. Ummattaha iro kemaati hancibini, kulli kek fadek kek akkemaati, Itophiya hadda ḥuli kaate kek. Kaadu fade naggaadeyti, kaadu assi ḥobbi kudinaha raḥa. Qaasa taama beeni, kullunta taamisa hen yannumu assi ḥobbi kudinahay, duuda hennum aka hemaati hanraḥay, aw aka mango heni hammari elle geytima akkel, taama beenti. Laakin doolat fadintah tanimi, doolat arawḥa hayya haytihi, ummatta elle taffaafay. Elle taffufitan arawḥa heyniki, kaadu badal edde garaani hente heyniki, wonna tanimi kaddama, motor hitan, motor jalba di'sita tantati heyniki, ummattaha kaddam mi'imi adhi. Kaddinalle liyom Cafarre hassenta, konnabnalle liyom Cafar badih goori, innanelle liyom Cafar lafay caada, tintiralle liyom Cafar barantatiro. Abaday wallah kadda tuddi'le, elle ḥaboh kadda tuddi'le, elle yanal geytima, maḥa inteki ama akkel mango cibini yamaate, hinnamay kaadu ma kulli mari, elle yamaate lamassa kadda keni habana, hinnamay kaadu yerok cibini miteki, wo cibini gufni laban tamakkey kadda tuddi'le. Daddos tama wallahay, wo yerok so'oltite miteki hinnamay kaadu cibini miteki, tamakkel ken nasukku'ehi, hinnamay kaadu caadatinik. Faden, wo fadenna, wo bihereseb abenik hinnamay kaadu fade caadatiniki tamakkel labanam, tamakkel nasukku'e. Arḥal kaadu barsalim maḥay tonnah kaadu asanata Cafarra kaakayay agat ḥaddol junta abte tanih tan ḥarbiti, mangoh tanih tan ummatta dufutte, mangoh tanih tan ummatta kaad tonnaha ḥarbi meyse, elle sukte tanih tan dari fakkudde tanih tan midiri. Tah tarawḥa kara kaakaya ka caada ke turizim birok ta'ala hinan gefta Ahmad Abdulkadir. Barsaluk gamarri we'aytinna, gamarri badedde anuku, ra kaakayal geytintah tanih tan caada hinna kaad tonnaha waḥay sirf fantenani. Asanatala dibdaabini addatanuk, bool ke 20000 daga takke tanih tan ummatta gufne abte tanimi has hasuk kehenimke. Tahal kaad tonnaha, tah waqsisa kalah tanih tan waḥay sirf fantenani. Ra kaakay ḥaddol takke tanih tan taamul barsaluku, turizim takke tanih tan taamul waqsisa. Kassoyna kaallu kassenno, barsaluk gamarri badal kaad tonnaha awalu geytinnah nanimi. Arḥal daddo sabeeni, tonnah kaadu cibinelle gaḥa heni han araḥ bi'se kentekkeki, mango heni han ḥulenta ka geytima, gufne dabanan di'intah tanih tan araḥ kinin nabal du'ine. Cafarra kaakay turizim fantena abana mihlu dul takke tanih tan taamumi maḥa ḥiltah yanu? Cafarra kaakay doolata, takku Itophiya doolata, away turizim ludda, daddus sektor waq sektorik tena henihi, to hinna wa'di mango investment elle tikkehi, turizim geynan fadinta ḥulenti ḥulan fadinta yanama. To hinna wa'di, siyahadaytu taamassami ginodditani, ummattak kaadu manommi laageddenimi, tokkeli akke heni han investment kinnimi sabbataha, aluddala, fadintah tan taama abanan fadintah yanamal kaadu, embisne heni han taamumi tanihi, kaddam cajiibik tanimi, Ethiopiala, hinna kaadu caalamal banadanti, dabaadonna inkel giirisak, dabaado sinam illak me waytah tanih tan gaddi, Cafarra kaakay haddallenimi, gamarri badala, ummattake dabaado inki bade haddala, ka alakassa, dabaado haddala tanih tan uya'ayti. Elle gaba karakki kinnimi sabbataha, woh away mango turisti baaha geytintahay, giti ta'abi duma suge away katehi, toh kinnuku, awa waḥay sirf fantenani labanan fadintah tanih tan taama, abnuhu fadima heni han kusa awa geytinnah yanamay, to hinna wa'di, design bi'sana, wo ardi yani kaadu investment kaadu biḥaka kassuganni taama abanan fadinta. Gersi cadal kaadu dooḥoy, saaburel kaadu tanih tan ni'illel way. Alalo badal tanih tan ni'illel way. Caafiyat turizim fantena takku di'tah tanih tan taamay. Toh kinnuku, Cafarra kaakay le heni han, badisne heni han, topic tanih tan waḥay sirf fantenala, fadima daddusu, ḥiggila 10 sanit haddati akken fadinta yanamala, Cafarra kaakay doolata, 10 sanati hakra roye ehi, dubuk ya isde degmin mihinnaya, akkel fadima hen daddu sabba haynihi, turisti geenam faddinta, hinna turizmi geenam faddinta qulentak geenannih taama takkem faddinta yaanamay. Mas kadale Fanni ke wane barnaamij katataatanto buga carrahak dagalluksunen Fanni ke wane barnaamij dama qilaksu. Fanni ke wane barnaamij suluks Temiyo Maxamed Yuksu yaanne se anna labteni kay sukra tantaten mablasin fan cabakay. Aqarluksunehan barnaamij alifna kafalkaattonnaha Qusen Hayle Abah yenihan qutukuy wiriyak fanat inki wakolilleh yahenan gadal sinik barsminno kassoynay. Fanni ke wane barnaamij luksuten mih gaddageyay mici kassoynam. kaysi.